Betwa Zabron Singers, Zabron Singers, rwimbo rwitagwa Mkono wa Bwana, na rwimbo rutukinyithia thaa 2 ikirukite ndagika 15. Muthikiriria wa Weru FM, karibu sana kiri mubango ya Chanchamuka. Very good morning. Na tuguma kiri gichunchi kingi, gichunchi kingi ni kia kwariria siasa. Looks like siasa itikorwa umanwa na batu. Sorry. Looks like siasa itikorwa umanwa na batu, especially au ndene ya county ya Meru, ikurema ikuthira bururu. Now, niyukitie mwerekera yungi nyuma ya makarika yeoro yara yarayumbire kwithirwa yekarika. Na ara kuri na new developments kiri mantu ya siasa cia county ya Meru. Bwa mbere bururu, Mheshimiwa Mpuru wa Buri narethirwa akiandikithia report na DCI Nairobi iguru ria clip ciake iria ciatumirwe kiri bunge ya Senate. Clip iji ni imwe yera ya mantu ya kubira. Na ingi mambo ya kakoto na katoto. Kaiteno kau, Mike Makarina naikitie yamba kotini, aikitie yamba kotini akienda kureana na itua ria Senate, akiuga ati wa mbere kabisa Senate ni aunire watho. Kwithirwa ati ikiunania ntuku, na ntuku ii ya tariki 9 itari gazetted. Koti ya muthikira atia? Karibu muthikiria, ni mantu nkwenda kwithirwa tukiariria kiri chunchi ki. Lakini mbere ya uka nkwire ati, uka mbere ni ngukwirite mantu ya muchore uria twithiritwe twinwe umukuru bururu kwa kaita ka miaka 127. Muchore uyu ni banki ya KCB. Banki ya KCB kwa kaita ka ni ithiritwe yukiria Mukenya mwanka ni ndi kuonania mianka East Africa yonthe ni ithiritwe yukirie kibiashara na uwe kinya uwe uri customer wa KCB. Nawe utaciandikithie na banki ya KCB kana utire ukuma kiri banki ya KCB kurura account na banki ya KCB. Uthikiria rukirwa narua ni ngukwira urure account nontu KCB ni ithiritwe ikirura miari yayo kiri Mukenya wenthe, kiri mubiashara, kiri muntu murimi, kiri SACCOs. KCB imefungua milango yote nikenda kuhakikisha atiri ni utungatira iita rionthe, muntu wenthe, ona ara kuonthe akethirwa ari. Na nindi ukeya kwithirwa uri kiri corporate na wina nkuruki ya andikwa 2000, unaweza ingia kwa KCB utungatira na njira mwanya. Kwethirwa ni industry ira yithiritwe i serve mamilioni ya Kenya, KCB ikethirwa iutungatira. Ukeya kwithirwa uri murimi, KCB ikethirwa iutungatira. Ukeya kwithirwa wi murithi, KCB ikethirwa iutungatira. Na ukeya kwithirwa wina kanduka kaku kanini, KCB ikethirwa iutungatira. Ukeya kwithirwa wi a single mother, maybe, na nukweria kwithirwa wi save save tubecha twaku hapa na pale, KCB ikethirwa iutungatira. Na ukeya kwithirwa ka usavira ana baku, either kithomo kana kenda bethirwa bena kamuthithu maishene yejite, KCB ikethirwa iutungatira. Muthikiria, riungira branch yoyote ya KCB kana wite kiri website ya KCB, na womba kwithirwa ukirurira mirango kinya uwe, nontu KCB ni barurite mirango yo yonthe kuhakikisha ati uwe ni ukira kibiashara. KCB ni kururira mirango yayo nikenda withirwa wina opportunities kana withirwa wina kanya ka kwithirwa uiikuria, withirwa wi muntu umweya, withirwa wina biashara imbea, nikenda withirwa wiciukiria na wicitithia na mbere ndene ya uturo bwaku maitene yonthe, na nikenda umba kwithirwa ukirurira mirango yaku yonthe kinya uwe. KCB, for people, for better. Karibu muthikiria kiri mubango jwa Chanchamuka rukirwa narua. Turi na Bwana Franklin Karuti. Karibu sana Bwana Karuti. Thank you very much nontu bwa utonera kanya. Mtu wangu, huchoki bwana? Ntimea kunoa. Kana kuruga ni uru? Ni kwenda tukienda. Nontu bwa mantu jaria jai mbere yetu. Mbere ka nkethie Mumiru na Mkenya wenthe arari, ndimwire, irukiri ruru rwea, ruria Mwathani atwete, twomba kwithirwa tukionana o ringi, after kwithirwa twi na safari ya kureta ugaruruku. Unsuccessful impeachment. Not really. After kwithirwa twi na safari ya ukomboa Miru kuuma minyororone ya kana kirutae bubui na utongeria butiagirite. Wi nti term impeachment iria ithithikire as unsuccessful. The impeachment was successful. It was unsuccessful. The impeachment, to my knowledge, was successful. And ukea kwithirwa kuri uma bwathiatirwe, no ukea kwithirwa the arbitrator, kana muntu uria wathurana thina iria yari Meru, nathiatire uma na ti kiu, na ti mbecha, na ti ukumwa, na ti kwa threatened by anybody. Today, tukitha tukiaracia rwaria rungi ruyaru. Ndari Senate, kuma ntuku ya plenary ikulukua. Ndethwa ndi Senate from the first day ira County Assembly ya prosecute case yayo. The second day, when the defense counsel ya Madam Governor ya prosecute their case also. But to my surprise, ndenda Mumiru enthe amenye, kinya uria utonere kanya ga kuthikiriria that day, kana kuona na metho, there is no justice that was served to the people of Meru ni Senate of Kenya. Ankurie, One, the reason why nkuua, the justice was not served to the people of Meru. Ukia wita koti ya Meru, ara Madam Cherera ethairwa i mwambithani munene. Ati umba utiete kitheri, bara bene yamba bendelea kwaria, whereas the judge is not there. Mantu jaria ndonere Senate, ukethwa ibo yathithacua kinya parliament ura ya Kenya. Ibo nontu Akenya tugendelea ukasa musibi. What do you mean? Ibo nontu Akenya bakendelea kuria thina. Nontu antu bara baenderua ara Senate ara, some of them, they don't serve the interest of mwananchi. Ni ati ukumaanisha ati, Ndimaanisha judge atiri, akebelia eta? Indi iria case ya prosecuted, my brother, senators bara bari, you see, wi ndari ke speakers gallery. Indari in a position ya kuona timu iria yonthe yari ukwi na speaker. The other time indari ki public gallery, indari na kanya ka kuona the senators. But bibi amakirie, they don't follow the proceedings. Baria thimwene, na bangi batura nja. At a point, kwirio senator bati mwanja. Seven only. Na seven ni itikwana kwa. Itikwana. Mwanka speaker araromia bira biendelea. Au angi bakeya, ikuringa story, na utura. I am telling you the truth. Rira ndronire senator boya ya bonthe in the chamber, ni ita ria kuringa kura. Kuri kinya utaitania u mwanka rira kura ciaire kuringwa. Na aria araringa kura. Nandi bira biamakirie, ikwona case ni kwa prosecuted, uti uri kuo. Bena unja balobite, bena unja bakiretairwa mbecha. Bibi atembere ara imbecha. Na uni na metho yakwa u, indonere a lady akithanunya mbecha. Na mbaacha, akamata na akonia. No muthanacia. Ti senators. Ina mbecha iu ciaumite. Tiki, indi kwa kuuria. Yeah, inkwenda kumenya nontu allegations iji, Of course. Bwana Karuti, Thikiria. ikuingia sana. Tika ikuingia. It is the truth. Ukuona ki ngathiti, ukuthikiriria kuma ki some other media houses, bakiuga ura mbecha cia exchanged hands ntuku ya Jumanne na Jumatano. We have so many questions iria tukuuria turi antu ba Meru. No utumite Moses Kuria? No utumite Mutai Kaiga? No utumite Anne Waiguru? No utumite Rahab Mukami? Kabari Senate ntuku iu. Of course. Tukithiragia kesi utheri u, bonthe bari au. Bari chamber, kuyo baithite nau. Moses Kuria atufacire life life. Na naritie akauga, "This deal is done." Over 35 senators bakethwa bakiringira Kawira kura na ibathanitue mbecha. So, na senators ba debate Moses Kuria. Bauga he is one of the incompetent CS ukuingilia mantu ya Senate nambi nambi. Bauga they will request the president to punish him. Kuma twi kuthiria yamba ria Meru. Ora ibo bakiaria mantu ya Moses Kuria ringi. Meaning? Moses Kuria na atumi. Kamburie, Franklin. Yes. No watumite antu ba? Kota ibaigua kinya antu bakiaria bakauga either thimu imwe iraringwa. One just thimu imwe iraringwa irathangalania mantu yonthe. Thimu imwe. Na thimu imwe eu, thimu imwe eu eringirwe, ni iria itumite Meru wibua rwari rura rwendelea Meru narua, ti rura rwendelea 2022, my brother. Is this a case ya Na woni nkugwatanira na miambo ya John Paul Mwirigi. Yana kwa yana. Mheshimiwa wa Igembe South. That Meru is a Meru region. Completely. Twitwingwa. Mumeru, Mumeru, Mutharaka Nithi na ithoanirie. Mwembu na ithoanirie. Mukirinyaga na ithoanirie. Mukiambu na ithoanirie. Muntu narie kibwawe. Mumeru akethairwa ai Mumeru. I thought Meru i Meru na Tharaka Nithi. No, no, no. Yes. Meru na Tharaka Nithi, we are one. Yeah. Na itugwatanirite. Kinya kithaa mheshimiwa ataya na atwenderie. Ataya ata, okay. Of course. Kakira winya speaker. I have no fear. I was there. Kakira winya okirua. Akerwa kira. More fire. Nyamaza. Atakira. Kinya women rep. Na yera ukuina na Madam Kawira. So, Kithugu kiaura, a friend in need is a friend indeed. So, ndiruria atiri, yes, Bwana Franklin, you know, itwonete instances cia antu ucindwa kithurano-ine bakarea gwitikiria. Ngerekano inene ni Raila Odinga. And so many others antu baeta kinya kotini. Is this the case ya impeachment ya Meru thaa ii? Kwithirwa atiri, Gavana Kawira Mwangaza nacindire kiri Senate, kana Senate ni emwonokirie whatever happened. Na babu nabu baria baikitie, kana baria ba support impeachment iji, bukuria witikaniria na itua ria Senate. Turiria witikaniria nontu bwa the fact. Who is not aware that illegal appointment yaere proven beyond no doubt that Madam Governor nathithitie illegal appointment? No utonere that Madam Governor surely nepotism ni utrend ndene ya office yewe. You cannot pick someone kuma kwenu nja, umutuma China, eta atumira mbeca cia thirikari utheri. Me the issue is, biria bikwendelea ndene ya county iyi, ka twina number one, who is the bishop, who should be the preacher of hope, ura ubatere kuthwa itwona cia njira, ura utumiragia akawa we forgive one another, ura utumiragia akawa lying is a sin and there is no big sin or small sin, urethwa wi mandara, urethwa wi adulterer, urethwa you are a liar, you are all sinners. Aitutumirire atwira twete euru, lakini atutwonyeria twaetaite euru atia, na atia twaete euru tukiara cia urongo. Governor lied to Kenyans. Wewe ngwa ararongwa. Araua Mpuru kamubira. Na the term kubira kura Kawira a explainire ki Senate. Na kubira kura ekuru ba explainire, rira barite beya kuliunga Mutindwa. That was not the case. Now, if a madam who is a governor and a bishop can lie to that extent, a CEC baba bakarongwa bwana atia? A county secretary wao akarongwa bwana atia? You see, ndenda Mumiru amenye buu, my brother. Ritwa weketha. Kweketha, itweketha ucuru, itweketha maziwa mala, na itweketha subu. Ritwa weketha, raumanirie na Kawira, baina deputy owe, Bwana Mutuma. Mathikwene ya Mutono ina, ithe Munya, Muthara. Mutuma arokira, categorically. Arauga, "Mpuru, Mpuru baba, ureketha Munya, araita. Urareta Kiraitu, uramweketha, araana. Nandi nuranjereire weketha Kawira. Saini ya weketha imbi? Inkebere. Turekira nkebere ngarine cietu, kwonania Kawira, kinya uwe. Twaweketha. Twaweketha na ukaana." My question is this. Munya yeketherwe miaka karibu 3. Itwana twana aciarire. Kiraitu eketherwe miaka kuma 2019 mwanka 2022. Itwana twana aciarire. Nontu Kawira augire karekethawa, aikirwa twana. You see, Bishop is a liar. You know, ni what is the meaning of the ni kinya muntu uria bukwira, you know, referring to that gender na riitwa riu, Bwana Karuti, then Au nio thina ikwijira. No, no, no. Which gender? You see, let me, kambira antu betu. The reason why mwana umwiji narua ati cukuru. The reason why mwana umwiji akwona mathina ni ku hype the issue of gender card. Ati mutuma arumwa, erwa anga nakwetheria thani atia, ti kirumi. Mpuru arumwa to kiangara, kiangara you see, kiangara ikieri. Kiria kiera nja. Mpekethu, impekethi. Wa murumwa umwita kiangara kana mpekethu, ti kirumi. Waroma waruma Senator Kathuri Murungi waua, waria wangite na tukobia waitie wenama na wina mauta bwathithia atia bwina kiangara, ti kirumi. Kuua ngwatira kiraitu ntane, ti kirumi. Kwira MCAs bara nominated, akina Kananu, riria ba nominate, na akina Kawiria, na akina Karimi Karimi, that babu iti bweyairwa miringitine, ti kirumi. Lakini we kwendeti ritwa, kwekethwa ikirumi, na eta kurira Senate, na akauga atiumirire kinya ku explain, na ate bakuua, na ate bakwenda umuthithia. It's a lie. You know now, Bwana Franklin, this is your problem. Ii ni thina enu nontu babwi na council yenu, babu bwa support impeachment na council ya assembly batombere approve untu buu. You see, atiri, bau ati gavana na kurongwa. No, they never did that. You see, not proving. Kwi bo uwili emotion cia antu, bwana Martin. In the interpretation ira bathithitie nthi ara, mea these senators bateleawa Kimiru. True. Babaingi bathiata interpretation ya bira biandiki ara. Yani bo rira bonere iwekethwa na naiti ara kwandiki awekwo katoto, bonthe barauga mbu, bakwika mitwe nthi. Kuma au mantu yaranjirie uchinjia. Nontu bwa interpretation ira yari ariku? Madam nwetawa atia? Kiraitu amwitira atia? Village drama queen. Aramenya umichetha. Arerwa tueleze imbibi au. Mi siwezi hata. Yani, drama queen. Ora Karimi abwirire the other day. Eta seneti no iringanithie nthi akarira, kana no uwe inya mbukuo. It was really amazing. Mantu yara, it was astonishing. Ntona bishop wa muthemba yura. No kia kwithirwa that is, if at all Kawira is a true bishop and a woman of God, nabatere ku apologize to the people of Meru. You know, ndikwira atiri, Bwana Franklin, you know, this now is your problem. Babu bu supporters ba impeachment iji. Actually, ithina ya council kana mawakili ba assembly. Mawakili ba assembly ni Amiru. Bata pointed out bauga atiri, Mpuru ataua katoto. Bata pointire bauga Mpuru atauire ataingiza kana kuinsert kou auire. Kabauga. Then they should have explained. Nibo na bauga atiri, the interpretation kana translation iji iria is wrong. That's why iyo ituraitire kwa DCI, headquarter, Kiambu, nikenda Kawira Mwangaza kinya we a explain why distort the, it is a crime ku edit a clip or a video to favor you. It is a crime. I makosa ya manene mono, na turienda eleze we wengwa. Rira baaragia gweketha ri, Munya ekethwa, Kiraitu ekethwa, what was the meaning of the word weketha? Achenje meaning. Yachenjua. Then twite clip iria twatumira ni iracethere in the Senate. Wakili Oke insistete yeli, akiuragia Rindikiri, "Umesikia Aburi akisema watamtia katoto?" Kenda Rindikiri wa, "No, I would like clip iu ichethwa ringi." Batamichethere. But Elisha, the counsel, a insist katoto, katoto. Na Kawira wengwa onaniria that i katoto kerairwa. So, kenda kurita Mpuru, kwangura Mpuru mutolo, na kwangura Kathuri, senator, mutolo, na kwangura Rindikiri, na kinya uni ndi woo, na eheshimiwa bara baina, actually, ile ndis bare akibiri, na baua, Nabirwe, nabirwe. Nabirwe, nabirwe, arete maendeleo, arete bridge, aturetere rui, ukaukia mauru, Kawira. That was the meaning of the song. Na rwimbo ruu ndenda rwa interpreted kinya ruo. Ura bainaa bakiuga, "Nabirwe, ukaukia mauru Kawira, turetere rui, Turetere barabara, ukaukia Miru Kawira, kaana ka Miru ikakwenda rui warea kakubira. Meaning ya rwimbo rura batendere kuua na ata rwimbo rukwina. Ndiruria atiri, Franklin. Yes. How about you guys just give up? Bukie moko, bwite bukethie ngavana Kawira Mwangaza, bumwire atiri, "Let us work." No. Turitire Amiru ngui. Nontu Senate twice, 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 Franklin, ikwonokia ngavana Kawira Mwangaza. You see? Buwe atiri, buwe atiri, nontu nendi Senate ikuita u. Na niyo ina constitutional mandate ya either ya kuimpeach kana kwonokia. Buwe atiri, batwi we give up, let's work. Now, urimbira we give up. Yeah. In which way? Ate atia? Burekane na uchumbura Kawira. Tureke, tutumuchumbura. Yeah. Kawira. Okay, bureke kabatere, umweketha. Kawira kabatere kuthithia yara ya mukonie ai Kawira. One, it is a must. It's not optional. She must work with her deputy governor. She must reinstate ariti ngui bawe bonthe. Budget ya deputy governor no mwanka echokue. But it's not like abutite governor. So, no, ate no. Mubutite, na mwingira obisine, na murumithirie juniors bawe, waita atia whereas Kawira, utireta nchamba mbithi, apologize to the Meru people and to the governor. Utireta these other CEC, bara bamumeneragia, no muruma in the WhatsApp group. You see, we have no problem with Madam Governor. The issue is, kinya atethwo nuu atichenjia. Bari kwiya Sunday, baine rwimbo rwa kuuga atia? Anga bauire bwa munene kathita, acoka, icoka, mukuru okwa. Na irwimbo rukuringwa kanisene nkori, what kind of a church is this? Ikanisa atia ye ikuringa rwimbo rukaria ru rwa kumonka other leaders? Instead, kinya you see, I'm an opinion leader wa Meru iyi. Na kinya bara bangi baragia. Kawira ati batere ku despise anybody. Ukia kwithwa she means good for the people of Meru, ati iki yanjiria kumonka other leaders. The best thing she could do ikwiya na kweria kuria kinya antu bangi bagwatanithia antu ba. Lakini Kawira the best thing irathithitie ni kumonkia antu. Arikira mbicha na ara cietu twikirite suti akaua, bara bathimite suti cia kwapisha Mutuma ina baita. Tutathimite suti cia kwapisha Mutuma. Antu bawe baitwandikira ukona muntu aitwoya, everybody. No kaba utwoya baitwikira nau ki social media, anga ti bau antu ba mpara, ti bau antu bara barene kwoya thirikari ya mwario nyuma, anga ti bau bara bathimite suti na baita. You have listened even to a clip akirawa, "Don't dare to sit down with those people." So, Gavana Kawira imbati kuria Mwangaza. Kawira ka ibatu kabatera uturia. Ibabu bwati umuria. Tumuririe i, tukenda i, we are okay. Twike opposition. Nwe, narie nau, aina thirikari ewe, lakini akaana. Bwamweketha. Akaana. Now, it doesn't matter iria akaana, lakini akaana. Kawira ntuku iria ejire Meru ekuuma Senate, kwari ntuku ya Njumaa, I think Njumaa ya kiumia kithiru, Kawira ejire, auna kathita na mauru. Aikwambiria kwaria, aua, "Mimi nimewasamehe. Na nyinyi naomba munisamehe. Bundekere, nani nkuburekera." Kenda Meru yita na mbere. Ubura aathirwe ni Senate, watila wau bwana Franklin kwoni ndeka imwe. Mbire Mumiru atiri, Mumiru kaitene ka, kuri na kambuni ya Safaricom, bara bethiritwe bena batu gwa kaita karaya. Na Safaricom ni bakumenya mathina yaria Mumiru withara wikilukira, ni bakumenya uchumi bura bwititie thai, lakini nabo they are not relenting. Kinya bo Safaricom barikwira atiri, kaitene ka, ni kaita ka kuhama katululu na kuingia digital na Neon Ray. Neon, kaitene ka ni wakati wa kuhama katululu na kuingia digital na Neon. Neon ni thimu iria ikubwithirwa au ndene ya nthiguru ya Kenya ni kambuni ya Safaricom, na thimu iji irendwa kwa bei nafuu, ni thimu bakwendia. Kwina Neon Ultra, Neon Ultra iriuma thiringi 8999, na Neon Smart niyo iriuma thiringi 7499. Thimu iji yina screen inene inthongi na touch eyo iko sawa. Battery eyo ni long lasting. Memory eyo iko sawa. Kamera eyo uriringa mbicha itikwonania mpundu, ironania uu uri uwe. Na kuu ni bwontu ubati kwithirwa ukithama katululu kana kamulika mwizi ka ukethirwa uyukuma digital na Neon. Ita kiri nduka ya Safaricom, ita kiri outlet ya Safaricom, ita kiri masoko.com, withirwa ukiura thimu iji. Na wora thimu ya Neon, ukethirwa ukiawa 1 GB free ya Safaricom. Weya ni ati no ure thimu iji, no ukethirwa ukirira pole pole, pole pole, nontu Safaricom nabo ni bokwelewa. So fanya hivi, hama katululu, ingia digital na Neon kuma kwa Safaricom. Franklin, mbira atiri, Gavana Kawira narombere urekeri. Aua we atikwenda andu a Meru. Aua bara bamwitiritie, bara bamuthukitie, au barekera. Na bara nabo athukiritie, bamurekere. Babwi. It's about time. You see, twinthe bwana Martin, uti utendete kurekerana na uti utendete urekeri. But you see, when you come with clean hands, uti muntu utithirwa i ready. Uti muntu wendete ndwa. Personally, me as Frank, na kinya timu iria ingi tuwitane nacio, uti muntu wendete ndwa bwana Martin. Lakini these people, they are not coming out clearly that surely bira bakwariria ni peace na ithiri. Uti kintu ja kiu. Why? Nukwona ya utuku, through their TV, ibaramoki Senator Kathuri Murungi na mwekuru owe. Now, nate ukua nurekerete antu, and at the end of the day, weta ki TV eku ukanjiria kumonk the Senator of Meru. Eure bumunia kathita, lakini naraunirie oke, anga Paris, France, na bubugira wa kathita. So, sijui mlichezwa. So, i peace iri kwariragia Friday. Rwimbo rwi kuinura kumonka other leaders. I peace iri kwariragia Friday. You see, Kawira ituma antu bawe baeta bakarumana. Awatwa makosa akanjiria kuwa ti woni nibo. Tuwita Senate, etera aluka secretary owe. Awa ti woni ni ibo. Ti woni ni minister. Ti woni ni. Na bauria kiuria kinene. Inabona Kawira unrelated na mantu jau bukweta. Aiwe wengwa in person. Aiwe wengwa. So, kinya narua, aituma bad boys bawe, bakarumanga atongeria bangi, ona kinya batu batumonk, alafu kwa kinya arakagua ti unini. Na Kawira kakulwa, atatethere. She was not innocent. She was not. Katetherue na mbecha. Rindi ri. Na atethwe ni Council of Governors. So, namenye ati bo mbere na makosa. Na baba batere ku apologize ra Meru. There is no way ukaappoint antu illegally. There is no way ukabuta antu nguine, watuma antu compulsory leave, na wabera bakariawa mbecha cio cionthe itumene, na ubatumite compulsory leave, mbecha ingi ukanjiria kuria antu bangi. There is no way. There is no way kukethwa kwina substantive directors, substantive chief officers. Nawe ukaappoint your friends and your allies. No. Kaunti ine yetu twinthe kibara kia mpo na indirabwa. Kaunti ine yetu twinthe ti muntu murume na mwekuru owe. Frank, what is your interest? Kiri mantu jayo. Interest yekwa ira nene ni antu ba Meru baritirwe ngui. Interest yekwa ira nene. By the way, Bwana Martin, ki mantu ya yonthe, utibio ndendani. To be very sincere. So, to be very sincere, Martin. I have Na inya yeku yonthe na inya yekwa yonthe, ira yonthe ndekirite, Martin. Interest yekwa ira nene. I Mumiru atethuke, my brother. Are you sure? Aba murata. Martin. Ntarara ndotete. Kinya, na God is my witness. Ntarara ndotete mbua thirikari itwa mioya uni ndirenda kintu kina. I have never dreamt of maybe being appointed anywhere, even a single day. Na inya mama wambita narua today. Rua aria ambita. I am telling you the truth, inya ambitira ngui, au ndia million, I will not take. Awita aikwira, nontu nindi ukuua mantu ja thiri and all that. My interest is Awita uwe Franklin. Yes. Madam Governor awita ruki. Yes. Tukithirania uwe akuringira thimu. Uni inya ntura umuringira na ate oya. Ntagwira inya ria ringi ndenda ndamuringaira na ate oya thimu. I have evidence. Na ndina inya antu ndaringa thimu twinwe. Na atenda kuoya. Kinya bae kuma Senate ndamuringire. Na atenda kuoya. Wenda umwira ata gwi kuma Tika ndenda umwira nandi that utethua. Tika ucinda ai, ka utethua. Indi kwi bo ndenda umwira buria batere kwethia, kaunti yetu yaita bwea. Atoyere thimu. Wenda umwire. Endu natumire muntu. Kwi watumire andingira thimu. Muntu o Maua. Mbere anga nukuringaira first nje, ndamwati first nje Truman nkuringaira. Ingavana nkwenda kwa mataro. I mataro yekwenda umwe. Tika ndenda umwira the best way to do, na akire akaria akiaracia tukutuku, aita aichala antu, anga bakina, na ethirwe na kanya ka ku reflect, na ete inya kirimene, na ete inya vacation ya one week, eteye athwanitie bubwea na ate kaunti akwenda amitithia, na itite uu ndimwire ndi kwi antu tukaania, ma CEC. Bara bawatirwa makosa. Speaking of that, bara barauire twe Kithai Dickson Munene. Ura wetirwe i county assembly arare awita. Madam Kathono. Aretwa arare awita. Secretary. Aetwa akare awita. Kwi bangi barandrichi mbeca. Barayana mbeca kweyana, kweyana. Itina policy. Ntimea Kithai kabe women rep. Mea women rep no ai mbeca cia kwa ekuru na ikundine. Areta akeya ikundi mbeca kwa, kwi baraya na ng'ombe. Itina mutaratara, itina policy. All those people, bonthe. Bari endwa ara assembly, bandibitwe, committee ithithwe, uroka watwa makosa. Aenda nyumbani. You know, indironere saini eku, Insainite? Yeah, indironere saini eku kiri maratasi ya bukwenda kunenkera county assembly. Yes. Burenda maabisa baba county ba impeached. You know, ndikwoleria list ii ni ya kabukwenda CECs bonthe ba impeached plus county secretary plus chief of staff. No, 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 no. You see, we as the people, ito petition ita assembly. Yeah. It is upon the assembly. Nio yitethithia uchukuni bwayo, yone nu na ukubwa kwa impeached. Iteta impeach baba bonthe twabaenderie. Yeah. Uni no mbithwa imbonete kote kwona inya Kawira na aratethirwe nena makosa kithumba. Nandi barita bolelie muntu makosa yawe, o muntu kuringana na makosa yawe. Secretary, illegal transfers, illegal, asi kinya Kawira nawe twe wa appointee, secretary wa appointee, illegal appointment, kuromia antu, bolelia secretary. Bone, okay. Bete ki ya Muthamia. Baicingiria dam, Ngatho dam, cionthe icunikite, mantu ya rui, na mbeca cia rui ciaitirire, boleli ciawe. Baite ki wa finance, Kathono. Mbeca ii, na ii, na ii, na ii, cieta igari. Nandi boleli, baibo bachunguze, baibo. Then, they have the powers. Bongwa bone, nu nau wina makosa akubwa kuanwa buru. Nandi ya baba barete ku summon cia assembly, babati kwithwa inya barisainire eso mbere ya assembly ya kubenga. You know, eoro, ni ndirari na a certified public accountant ao kiri mubango wa Chanchamuka. Na, you know, naronanirie some of makosa yaria babwithirie babwi, kana assembly, yaria yabwithirie ni assembly ya kwithirwa ati yamwe ya maratasi yabwetite nayo ya impeachment, Bwana Frank, some of them were really unrealistic, unrealistic. You know, matheta yenu, yamwe of them were unrealistic. Bwa mbere bururu, ya report ya IFMIS. Watela wau kidogo, mbambe mbire Mumiru atiri, Mumiru Solution Sacco iko hapa na sisi kwa kaita ka nkuruki ya miaka 30. So ni antu bena umenyo bwa mantu yegie kiina. Araniria na Capitals, I mean, na Solution Sacco, muthikiria. Araniria na Solution Sacco, rukiri rwa ruari. Na withirwa ukiwata mataro ya nkuruki, no oe mumemba wa Solution Sacco, ukia kwithirwa uri mubiashara, ukia kwithirwa uri murimi, ukia kwithirwa uri mwandikwa, either wandiki ni thirikari, either wandiki ni kambuni kiumbe. Solution Sacco bari nkuruki ya, bari ndene ya nkuruki ya county 10, bari Wajir, bari Kitui, bari Nairobi, bari Tharaka Nithi, bari Meru, bari Laikipia, bari Marsabit, Samburu, Kajiado, na kuu kuonthe nibethirwa bakinenkanira motungata mwanya mwanya yegie loans, yegie savings, na yegie kinya wonjorithia, na aromba kwithirwa ukiura shares, no kethirwa ukiona baita kiri shares ciaku ya 18%. Nkuruki no withirwa ukiura munda nterere cia Nanyuki, na baikwa 350 ya loan ya kuura munda, na security ya loan iyi i munda yu ukuura. How convenient can it get? Kiri mantu ya convenience. Solution Sacco bari na USSD code, umba kwithirwa uki withdraw nayo mbecha ciaku, *686#. Kana no wite kiri ATM, nontu ukawa ATM card. Kana bena app ya thimu iria umba kwithirwa uki withdraw nio mbecha. Bena agency ntere mwanya mwanya, bena pay bill collection iria ni free of charge. Iria umba kwithirwa uki deposit nio mbecha ciaku. Arania nabo ukilukira 0728787972 kana www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Twina ndagika inkai ya sana, Frank. Na kiri ndagika iji ndenda umbira atiri, CPA uyu, Bwana Muchai arambirire atiri, imwe cia evidence yenu iburari nacio, especially mantuini ya INFMIS, was really unrealistic. Nontu ii yongwa itirari report justified ni INFMIS. Itirari report justified ni CEC wa finance. Justified one. CEC finance netirwe a number of explanations i county assembly na ararea kuthanania. Nontu arere kuthanania. They had to find their own ways kuwata maratasi fulani because the CEC was not cooperative. Whatever that they are saying, it is not certified. Yekwa EACC. Whatever they are saying, it is not certified. Control of budget naretete report very soon. Whatever they are saying is not certified. Tugwita kinya twi kuma Nairobi, tumeenda kwa EACC kuona how is the progress. Na kuma Jumaine, antu ibethirite baeta Isiolo kuandika statement. So, maybe, So whatever they are saying, it's not certified. It is a matter of time. They'll be proven wrong. Ibetere. Na, well, last week nonere barua icirculatite itumiri officers ba county ya Meru, beta Isiolo ku record statement. Even today, they are doing the same. Na kinya next week, mwanka December, even the governor herself aeta kuandikithia statement. It is a matter of time. Nandi whoever is saying anga itari certified, they were not certified because the CEC finance, the CEC chief officer, ibetirwe na ibarere kuiende assembly. So, Frank, maybe bwabati wetera, No, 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 no. Kakwende yau ake yari makosa. What about the illegal appointment? What about the bullying Ibo tukuwa and vilifying other bwabati wetera maybe antu a kwarakisha assembly, bwabati wetera bukethirwa buri na report ya Auditor General, report ya EACC, kenda bwithirwa bwi na case Tutina thina na wetera. We are still waiting. And we are very sure the time is coming. Na Kawira akaana. It doesn't matter ari aana ri. Kinya kethai 2027, no kwana akaana. Uba kwa nga 10 bila brakes iteoneka. Brakes ikathira. Utiumba gwitithia ngari na speed ya 800 kilometers per hour, no thwanie sustain brake iu for the next 10 years. Bakwana akaana. You cannot work alone. Utiumba kurita ngui wengwa with your team iria ukuchite no uritana uthwane weta kuraya. You need other leaders. Uti wina thina na Kawira. Thina ike kona leaders bangi yaka niamba, aciona nweka cent. Atiumba kurita no ngui bane akora baima cartel. It is not true. Ko wita antu cartel no tibi bawitia. Urongo number one, na nga antu abenda ndi bandikira ngekuru cio where and when. So the only problem with Madam Governor, one, worererwo i Tobiko last time, loose tongue. Two, disrespect to other leaders. Three, kureta disunity in all sectors. Uti sector akwenda aithithia ira itawa divide and rule. Eya ki Pastors Fellowship na akwenda kuitana. Ethirwe na yeke na yeke. Eta ki Njuri na akwenda kuitana. Bawe na bawe. Eta ki county na akwenda kuitana. Kwi bawe na kwi bati bawe. We are all under one governor. Na nya twi Nairobi twitawa antu ba Kawira Mwangaza. Nandi atiumba kuwa bai bakwa na barati bakwa. Abatere kureta antu bonthe amwe kwatwika ibawe. Bwana Martin, indi tu ya mai mheshimiwa ura ni watarirwe o kuuma kwetu Nathu i muchore owe. But nukumenya antu ba Nathu abakurira. Today, ruyu intumi inya ngui ni antu ba Kithetu, Muromutu, Kamukunji. Why? Barabara yotura njira ii batitura. Barabara yotura the other side batitura. Barabara yotura inono batitura. Bwonka wari na ngari ewe mucii riria kwaurire. Uti wa access lami. I am telling you the truth. Kuma Mwomau, wita Muromutua, wita Kamukunji, wita Kithetu, wita Ndunyu, urore ati ati in between Kithetu. Napakire ngari. Ngari napakire. Kinya mathiko yarari ku the other day. Antu beberia anini bona kwa kulukira. I am telling you the truth. Ningwa personal ndari ya miti ekwa ndambitithitie itita. Ruuyu iria antu bacemanitie batethania kubwithia barabara, bona u bawita. Na mheshimiwa bena Kawira. Atibirwe kinya uyu kia wake, uyu oromere no yana kwa yana, amutethia. So, whatever Madam Governor is doing, to be very sincere, mantu jaria akuthithia, number one ni urongo bwingite ndene ya county. Urongo, urongo. Aromere county, arombere senate araua, uti MCA kinya umwe, hata mmoja, ntathania 10 million cia ward fund. My brother, I do sympathize with one brother. Etawa Mheshimiwa Timothy Mutwiri Kabako. Kwawe for the last one year, kinya echembe kimwe, kinya tractor ikulukirira kwawe, even a single minute. Is this about Kabako kana is about DG? No, no, no. Now you see, I don't know. Nura, anga nura DG umite antu bochio Kiegoi. Anga nura Kabako, indi nkoria atiri, ko kwenda kworwa the future e kaana kaka witwa Kabako, mheshimiwa Muyaru, the youngest MCA ndene Meru, ko kwenda umworwa nontu nuthwire DG. Yani kinya barabara imwe, kinya pipe eke imwe, kinya katangi kawe kamwe, utikaita Kiegoi antu bochio. Lakini nontu Murungu nendete, na nontu Murungu nwe nendete kaana kau getawa Kabako, Mwathani akendete, kinya katauirwa mbu, kinya katengana uria bangi benganawa, na kwi batari babwithiritwe jonthe, lakini today they are facing. That is why MCAs ba Bwana Frank babati kwithirwa baina ngwataniro na governor. Kababati umwinaira kwaya kenda abaenderie maendeleo. No, just to have good working relationship. Kisumu, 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 Vihiga, these other Homa Bay. Ni into bianate orone biendetwe President Ruto kwoo na batamuringire kura. Eta Mombasa. Ni into bianate biendetwe kuo na utibio antu bara baringire Ruto. Lakini iyo Meru atumuringirite kura cionthe na kithati. Ya tugethiwa mweni tukona ya turara noe. Nandi tubatere wita kwina na Kawira kenda aturetera maendeleo. No. Kinya ura ukumuoppose, abatere kurita maendeleo kwawe, umwe na ura umuringira ndebe rukiri Thursday na oro. Arenda Kabako eta kwina kwaya kwawe kenda amuritira ngui. No. Thank you, thank you. Everybody should get equal opportunities in this county. County netu twinthe na te muntu umwe. Ndithiria nkira Madam Governor atiri, ari o change. Classifieds.